Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Agyaman tayo kini Apo Dios ti daytoy nga gundaway manan nga impay na kadatayo. Iti daytoy nga rabi ti Huwebes ket agyaman tayo ti Dios nga nagimbag. Kana tayo manan ti gundaway tapno ti kasta ket agtultuloy ti trabaho ni Apo ti tangatang babaen kadagiti panagdingeg dagiti napateng nga sasauna. Ket tatrabing ti rabi ket sakbay din ti panagtultuloy tatrabing ti rabi ket dumawat tayo umpay ti kaasi ti Apo. Tulong na ti babaen tin tayo panagkararag. Karati kapsat, amaming nga Diyos, nga man nakabalinti amin, nagyaman kami tatrabing tirabi, itinindaklan man na po ang gundaway, ngayon pa mo kada kami, tatputikasta, iti nga kanito, kat tatoy kami apo Diyos sa programa, ti Ilocano, ti tangatang, kat dawat mi nga po nga sikat itumulong, mangipaya po Diyos, ti napintas nga internet connection, ti nga biyang tirabi, tatno giti amin na po Diyos, nga bibuya, tinaduma-duma nga pasat, ti nga programa, iti tasyon mga Pilipinas, tamat kabangibang nga tao, ket makabuya kami apo Dios kung dalawag ket dawat mi matapo nga sikat tumulong hindi nga biyang tirabi dagiti amin apo Dios nga ramidem mi ket sika apo Dios ti umuna ti tumunggal may sa kanyami so amati ang paragtultuloy dawat mi ti panarabay ti Espiritu Santo nagso apo Dios ti umuna kada kami tinagan na po mi Jesus ti dawat kung kararag mi amen Amen. Kaman ta kina apo Dios tanga biyang tirabi ket siak ni kapsat yung abuet Miguel manipud ti recuerdo ng pikon ni Besia ket makadwayo ti may isang oras dito nga programa tayo. Kastamat nga kadwate ti kuankor tayo trabing tirabi ni kapsat nga Daniel nga Dumreke manipud pwede jay gimba ket gyaman ti kinapo Dios nga nakadwate trabing tirabi. Ni bangarabi kapsat nga Daniel. Magrabi kapsat nga buyat. Salamat kinahapon kana din duwayan kay manen. Hindi pa nagtultuloy ti dito nga programa ket mapantay ka dagiti kablaaw dagiti kakapsat ket dawat man kaditi operator tayo ko kablaw ni kapsat tayo nga Ruben Arsiaga manipud pwede jay Guibuya manipud pwede Tarlac ket ni kapsat tayo nga Raquel Bulanon ag Guibuya ni Brother Elmer manipud pwede Aurora ket ni Nanay Elizabeth Dapo nagguibuya manipud pwede Nampikwan ket ni kapsat tayo nga Linda Iglesia Guibuya mat manipud pwede Cavite ket ni kapsat tayo nga Benigno Binoya agbubuya mat manipud jay Barang Kongregasyon. Salamat ti kapsat tayo nga na Luisa Meneses. Padaydayo ti apo ko na nagbubuya manipud jay Paniki. Kapsat nga Ros Gabriel na Bagarabi bubuya ti daytoy nga biyang tirabi ket na Bagarabi tay kakapsat kasi ti kunana. Salamat ti kapsat tayo nga Jesse Saludes agbubuya manipud jay lugar iti Hirona Kongregasyon. Salamat ni Maribel Sister Maribel Blanco na Bagarabi tayo kakapsat madaydayo ti apo kunana. Ket gyaman ta kinapo Dios sa tabing terabi dagiti
kablaw dagiti kakabsat ket irokrok da iti panagkablaw da ken ti rag-o ti pusda nga ipaduyak da tatanga biang itarabi. Ket kakabsat antayo liplipatan nga suportahan iti nga programa ni Apo iti FB page ket ni Apo Diyos ko mati tultuloy nga tumulong ka tayo at no may share tayo ken i-subscribe tayo kadagiti ayaton tayo nga kakabsat gagayem na dumaduma nga lugar tapos ti kasta andaman mabuya iti live ti daytoy nga programa ket no manukatanda di YouTube ket mabalinda nga buyaan ating nga programa. So antay liplipat ni kakabsat nga i-share daytoy nga trabaho ni Apo. Ket kakabsat sakbay tin tayo panagtultuloy tabing terabi ket kahit tayo nga kablawan dagiti kakabsat tayo nga simmangbay iti kasangay na iti daytoy nga lawas. Buyaan ti kakabsat dagiti kakabsat nga simmangbay ti kasangay na. Naragsak ka kasangay aming kakabsat ket pati may kadwa nga pasat ti trabaho tayo ket ito tayo kinikabsat nga Daniel. Amen. Salamat kinapo sa poyet. Tangarod karang labing kapsat, ket ti kadto sa ti trabaho ti Apo. Ti mamisampay ket ngarabi ket hintay mampay kita kapsat ti kapsat tayo nga naka-online agbuya. Tawag tayo nga plus operator kapsat mo basa kita. Ni Aya na yung pagkarabi kapsat watching from Ontario, Canada. Amen. Salamat ni Brother Michael Lempoy, ni Bag na rabi kapsat at kuna na kapsat. Salamat ni Sister Wilma Garcia Pakulla na yung pagkarabi ti aning kapsat kung gaya watching from Binangonan. Amen. Sana ni Sister Ana Lydia Magallanes na yung pagkarabi at kapsat. Salamat ni Brother Jeffrey Oburgos. Amen. Kapsat. Brother Mario Damino Kakayan, pada dahil ti Apo kanimbag na rabi ti aming katating kunada. Kasama ni Brother Christopher Gasita Glibot, nimbag na rabi ti aming kabsat token Apo. Kasama ni Brother Silito Trinidad, nimbag na rabi katakay amin kabsat. Amen. So ang tatang rabi kabsat, tuloy tayo kabsat iti pati o programa, mapantayo kabsat iti nangitultuloy tayo nga panang ikararag dagiti pre-request dagiti kabsat tayo nga naduma-duma nga lublugan sa dati sa sukupan pagpagida kang gastawan na didi unexpected request nga kanahin tayo nga idandanan kini ako ken gastawan kabsat pasalamatan tayo nga rabi dagiti star sender tayo kabsat kabsat nga kasagat tumulong dagiti kapagpanag ken didi kabsat tayo nga nasait nga tumulong o iti Gcash na kabsat may plus the screen, tinumber tayo, tinayat na tumulong, maawis na kayo sa. So, matatang rabi, mapantayo mo tanit, special song. Ito kada tayo ni Sister Pogi Taan, kini Tate Rodrigo Taan. Tayo buyaan, ganting kapsat, italtal na pagtalnaan na. Bye-bye. Amen. Amen. Pagtalnain at may man, natangin king bay
nadawil bagyo nga umay. Hangis pala, Jesus di manguni, parang ay lom-lom nito. Tinadawil ang bagyo, ginangin umay, agtal na daga putimik na. Agtal na Inat bye-bye, natangin kinbaybay. bye-bye. Naluyon sa buwagan at ngarap kay barangay. Pagtalain Inat bye-bye, natangin kinbaybay. bye-bye. Pagtalain nadawil bagyo nga umay. Oray Oh, may tibagyo anak bandrandas, kendaloyon anak bandamsa. Yung talik tay kini Jesus amang ispal, una na bagyo agtal na ka. Pagtalay Inat bye-bye, natangin kinbaybay. bye-bye. Daluyon sa buwagan at ngarap kay barangay. Pagtalay Inat bye-bye, natangin kinbaybay. bye-bye. Pagtalay nadawil bagyo nga umay. O Kap sa tanap nga itiriribok, inadawil abagyong suot. Kini Jesus, inka apasubot, ay salakan nagdaiti pungto. Pagtalay Inat bye-bye, at angin kinbaybay. pagtalinat bye-bye. At Loyon sa buwagan at ngarap kay barangay. Pagtalay Inat bye-bye, at angin kinbaybay. bye-bye. Pagtalay nadawil bagyo nga Amen. Salamat na din at sa nga mga wistirik na tapos talaga talagay niya ako. Brother Boyet, Amen. Salamat kapsat nga Daniel. Katatakar kapsat. Mapantay ti announcement, ti trabaho niya po ti dating nga bulan. Into na November 10, kat maangay ti Meka 28 nga anibersaryo ti trabaho niya po di jay Ilocos Norte. So ikararag ti kapsat ti nga trabaho niya po nga daan ti Balegi. Ti Meka 20 taon nga anibersaryo daan. Ito na November 15 gana 17 kapsat. Maangay mo ti duwa nga aldaw nga seminar kan revival di jay trabaho niya po di jay Madela, Quirino Province. Kat maangay mo iti may kapitong anibersaryo da iti iglesia niya po dito nga lugar. So kararag ti kapsat ti Balegi, dagiti kakabsat ti nga lugar, dagiti seminar kasama dagiti revival nga dagiti kararo nga maawis kat dagiti yampay nga salakan kat may salakan damot kuma. Kat ti sumarno nga bulan ati bulan ti Disyembre kat kararag tayo mo ti maangay nga anibersaryo ti trabaho niya po di Santa Maria Bulacan. Kat kararag tayo nga wampay ti naka-details nga pitsana nga kararag tayo nga ni Apo Diyos kumatimang ti Balegi ti dita nga trabaho niya po. Kat kakabsat dahiti Disyembre 26 hanggang 30 dahiti ti kararag tayo. Kat asidigan kakabsat dahiti maangay nga convention tayo. Dito Panikitarlak, di Lakaya nga subdivision. So kararag ti kakabsat nga ni Apo Diyos ti tumulong nga dahita nga aldaw kat isagana na ni Apo ti amin nga bagbagi tayo. Kanatay na po ti salunat, kanami nga kasapulan tayo, tapos ti kasat no dumteng day tangal daw, kat makadaray tayo, ngawan iti laped. Kararag tayo mo, ti kakapsat tayo, tinaduma-duma nga lugar, ti kabaging ibang katao, nga agrubrubuat, no, agplan-plano, nga makadaray, ti dito nga convention. So nga niya po Diyos ko matitumulong, ti amin nga kasapulan, iti tumunggal may sa.
Ket kararag ti met kakabsat, tultuloy nga kasapulan, iti extension ti kapilyatay DJ Paniki. Ket sapay lakuan ni Apo Diyos ti mangipay ti hustuan nga kasapulan tapos ti kasta ket may tuloy. Ajay panagtultuloy nga panangibangon diti kapilyatay DJ Mother Church tatno dati kasapulan nga pagdagusan dagiti amin nga kakabsat tayo nga dumaray ti data konbensyon. Kani kararag tayo mo dagiti kasapulan kadagiti babasit nga kongregasyon ti nasyon ti Pilipinas dagiti amin nga panangibangbangon dagiti kapilya ket ni Apo Dios kumati mangipaay dagiti amin nga kasapulan tapno ti kasta ket ti Dios iti mangted iti balegi tapno ti kasta ket dati pagdausan ti pagdayawan kadagiti amin nga agdaydayaw kini Apo ti intiro ti pasot iti daytoy nga lubong. Ket kakabsat hantay met iplipatan nga ikarkararag dayjay tuwing Lunes iti rabi nga sapay lakuma jay Zoom prayer meeting tayo. Ket daytoy ko panagkaykaysa nga panagkararag ti manipud ti alas 8 ti rabi ket ti Apo Dios ko matitumulong ti tunggal may sa kanya tayo. Kanatay ni Apo Dios ti napintas nga internet connection. Tapos ti kasta ket makasarrek tayo ti daytoy nga panagkaykaysa nga panagkararag iti rabi iti Lunes. Ket amok nga iti kararag dagiti santos na ket dakkel iti maramid na iti biag ti tunggal mamati king kuana. So harag kakabsat tabing tirabi sakbay din ti panagtultuloy ket makangeg tayo ti maysa nga sonata tangabing tirabi nga ited dagiti kakabsat manipud jay latin dadbengget ket iti paulo ti kansyonen daket amok no sinno makaammo ti masakbayak. Dinggen ti kakabsat iti sonata nga ipay dagiti kakabsat tayo. Amen. Yak amoy masakbayan, agyagan inaldaw, yak pumulot tiranyag na hamangan ay pinimdan, masakbayan yak Mabalik
amok ng siot ng kamu, ketihen sa aking ina. Amen. Amen. Salamat kakabsat na kagarabi. Kapandeo, ito may kapat nga pasat nga programa tayo ng kagarabi. Iti sanggapay kakabsat, at magaganda yung sasawad niya po, dawat may kumakalaki kakabsat, naluhan yung tayo, kusok tayo, kung kapangutan tayo, bayat, ang hingana, tagtagtag, at sasawad niya po. Kagarabi, maayabantay nga rin kakabsat, iti preacher, nga mausap niya po, kagarabi, awan sa bali, hindi din kakabsat tayo, Brother Rudy, na iso tinitag na pastor, hindi parang ganit pa ako congregation. Brother Rudy. Amen. Ibang Rabi amin. Ay ito yung gagayam ng kakabsat. Nalawag mat lang ni timok tayo. Nalawag kuya. Nalawag. Kararagtagin na po ang kung mapugsat hindi naglabas ng panahon nga nagkaskas sa bagat agpugsa-pugsa nakapit internet sa dito yung parte. At giyaman na kiniapot at Rabi mausarnak man na niapot at no kasabaw no yadal ti napatag nga sa una. At sa pelomat makagunod tayo ti bendisyon ti kararawa tayo. Alagi ti sasaw niya po yung tayo pagadalan. At sakbay ang basa at ti teksto bumablawak pa iti naimbang nga Rabi kadag iti aming agdangdangag iti nasyon tayo Pilipinas basta di balasit tao. Awisin kayo rin ng kakapsat iti Apokalipsis ng Bibliayo 22 nasa dito iruwik dito 7 adtoy siya umayak iti madaras nagasat na niya yung mga salimutmat kadag iti sasaw ti padto dito yung pagbasaan kaya siyak ni Juan ang nakangag kan nakakita kadag iti abanag itinangag ko kat nakita nagruknuyak tapno agdedayawak sangwanan nagiti saka na dahil di anghel anang ipakita kanyak kadagiti banbanag ket iso kinuha na kanyak bayam di karamidan dahil siya adipon mo akadwam ken kadwa dagiti kakabsat mo amamad to ket dagiti mang sasalimutmat kadagiti sasaw daytoy pagbasaan agdaydayo ka ti Dios ket kinuha na kanyak saan mo nga silwan nagiti sasaw ti padto daytoy pagbasaan at aldaw asidigan 11 tinakilo nagaramid ang tinakilo ket tinarugit narugit lang ket tinalenteg nalinlenteg pay kuma ken ti santo na santo pay kuma duwa ti tutulong ginapo amami nga man nakabali namin apo yaman kami ang Diyos nga mabalim nga maawagan ti niya mga tiyempo ti panagbiag ket kadagiti nga kanito isagana iti puso kan panunot mi tapno awatan mi nga naimpusuan nagit sasauyo mga ganmi at Arabi ket tulungan niyo matadi pa niya ang naryo kanyo ti sirip kan inspirasyon tapno may palawag na ti kay papanan nagiti nga sao ngayong kamadalan. Dito yung pakasing ang dinawat mi, tinagan ni Jesus nga po mi. Amen. And ti Paulo pagkadalan tayo, dahil masapul nga sa ganaan, dahil sidib nga panahon na sumangbay. Dahil dito mo di nga pasat tisitas dito yung Apokalipsis, o dito yung Biblia, dahil chapter 22, kaya dahil dito mabasa tayo, maadal tayo nga biyag ti tattao panahon.
no ibagbaga da Apostol Pedro idi, ti Apo sidigan, sa tawag ni Pablo, adila lalo nga sa sidig tatang panawan, dahil pa nagsubli ni Apo tayo ng Kristo. Anya ti makita tayo nga ibagbagana ni Apo Jesus nga pagilasinan, sakbay ti ay na. Nagiging bisbisin, napasama kan, nagiging gubgubat, napasama, ginginad, tinaduma-duma, iso, rigat, pasamak na nagiging. Kahit mayat tayo man kan madi tayo, at tayo yung kakabsat iti asidig nga panawan, nga gibos na ito yung alubungan. Di may sapay nga magbagana ti Biblia, nagiging tao, di pagpagarop, ti anak ti tao ang subli, na. So nga kasla di panahon nino anday pagpagarop nga dayay layos nga ibagbagan nino nga marami at isang kalubungan ay nagititat tao ka grabraba da. Saan mo aglayos kung nadagat? Handa mo na padasang pa iti tudo iti. Babasaan pa ila tilin naaw ti dagdaga. At may sapay, instead nga garamid ko matidaong nino diyan ti igit ti baybay, ti nagaramidan na di bantay. Kat ni Apo Jesus hindi nagkaskasaba, no kasanon to di aldaw nino kasi yung ti aldaw ti anak ti tao. Anya di aldaw ti panahon nino di kada magmagana di Genesis ni Apo Diyos kat tinanawan na dito nga lubong, kinita na ti aramid dagiti tao. Ano kaya nasa mga kinita na na mo, muna amin ni Apo Diyos, ni amin nga banag. Manakabali namin anya ti nakita ni Apo, kadagiti naknakam ti tao. Una na dito Biblia, ti darap-dap tinakam da, puro dakas. Apa nga nadakas ti adang anak nakam da. Kat ti pampanunutan da lang, nagiyay bukod na kayat nga ramidan. So nga nagita tawid barta. Mamali nga damag sukali din. Apay, magpagana ni Biblia ka, kasawa da, agin-inom da, agbalbalay da. Kaya nang asawan, sungaramidan na rin, tanatal na, ang gera. Hanggang pagpagarup ti tao, hindi nalpas na daw, nga naramid, nakastrag na kayo masapol nga makastrag, nagsira nga bukod na dahil ruangan ti daong. Kat nagtudot yung patakulong aldaw, kano patakulong rabi, pati dagiti umbog, naglukat da, iso nga natinap. Magbit nga sao, nalipos, pati dayay, kangatuan nga bantay, dito lubong awan sa bali, no nga na bantay Everest. Mga tinaramid. Di ado tinalmas, ado tinatay. Kat dagayay kaskasaban nino handa mo mati. Kat kastamot at panahon, dagay kaskasaban tayo, at dagay ado hanga mamamati. Handa mo dagay mamati no hanggang duma bareng-bareng ti pamati. Ngam noon niya timbangan ni Apo, sigurado maramid. So nga dahil maudi nga padto, nga nakasurat diti Biblia, nga nakita ni Juan, dahil iti biyagmat, kita tao na tanga panahon. Anya tibiyag kita tao tanga panahon, dahil nakilo, kuna na dito nakilo, dahil narugit. Dahil nalintag pa kuma, dahil nasanto, agpakbakasanto da pa. Adin mo tayo dito nga party kakabsat. Dagay agdengdeng tatangarabi, no da kayo di nalintag, agpakalintag tayo. Nung nasantuan tayo, agpakasanto tayo. No da man nagdengdengag nga hampay na isalakan, hampay nga napasanto o hampay nga napalintag, hampay napasanto. Ay ito nga kabsat, ayatan na kaniya po, pagpakdaaran na kas di panahon din mamati ka ti Apo. Denggan ti sa una, dati denggan tayo sa una Apo, dati ti surat na, o love letter na,
Napindas nga basahan. Napindas nga dalan. Dito nga libro ti biyag. Apay. Una, may isang ang kanang ibagbaga, may isang nabukbayin libro nga mandati na mapulukotin na mga libro. So no binasam dito, sumirib ka o maduti mo, kat no surutam, sigurado nga ti resulta na nasantuan ti biyag tayo. So nga tinaladingit nyo nga napasama kadagiti panahon ninwe, nagkasaba ti atidog nga panahon ninwe ti kinalenteg. Salamat kinapo, nga nasayang. Ang damot 7 nga kararwa nga imawat kinapo. So nga 7 plus ninwe, di daong kadwa dagi animales nga sinakastrek isuda ti naisalakan manipod ti dilubyo o kaya panakalmes ti danom. So nga anya ti masapol nga sa ganaan tayo datang nga panahon. Amo yung ni Apo Isus, imbaga na nga kadagiti maududing aldaw kung na agadun to ti kinadakes ket ti ayat ti ado lumamis to. Oh. Hanggang mga kadwa tayo di ado nga lumamis ti ayat na kinaapo, lumamis ti panagayat tayo ti padatay nga tao, lumamis ti panagayat tayo kadagiti nasantuan ken nalente nga banbanag may papantibiyag ti tao. Mudiket napudot ko mga kanayon dadda panagserbi tayo kinaapo kadagiti mamatiking kuana. So kasi hindi panahon ni Lot, so may bagbaga na ti Biblia, laglagi po nyo, ti asawa ni Lot. Takadagidi nga panahon, kakabsat, nagdakdak sulit ti tao. Dalimaba. Nagdakdak sulit ti tao. Oh, ay panahon ni Lot, tatanga panahon. Makikita tayo diyan nga pasama. Ado ti lalaki, tirik nada, babae. Ado man dagiti babae, tirik nada, lalaki. Oh. Di ba kasi ti panahon ni Lot? Oh. Kat upat dalang duang anak ni Lot, kan ni Lot, ni Mrs. Lot kan ni Lot. Kasi sa tapos timalyaw pa ay asawa ni Lot, nagbalinga tedek ngasin. Kat tibagbaga na niya po, kamang kayo, hanggang tumaltalyaw, darasin nyo. At tamang nga panahon, dapat agkamang tayo di bantay, agkamang tayo ni Apo, agkamang tayo di ng atong lugar, tapnuhan na tayo makamakam, tipan na kadadaal. O, ano din nangyari? Pepesura dyan. Nga, nagtudo ti apoy ka na sopre, natunaw dahil sudumag ang gumura. O, nalinis. Agpakpakdaan niya po tatang panahon. Nga ti mangyaring ti kunanan ni Pedro. Ururayin nyo dito yung aldaw, ti iay niya po, nga dagiti lang langit, mauram danto, maban ti sumsumgad nga pudot. Dito bagbaga na. Katabang ururayin ti di karin niya po, itod na nga biyag nagdanayon. Tibiyag na tayo, masarakan kung matibiyag tayo nga natal na, awang pakipilawan na iti sangwanan niya po, ti lubong agdam at panahon. So, gyaman tayo kinaapot, nasarakan tayo, tigpapaiso nga pamati kakapsa. Gyaman tayo kinaapot, imparupok na ti ayat di puso tayo, tapno ayatan tayo ti Diyos, ayatan tayo ti padat nga tao. Gyaman tayo kinaapot, makuna tayo nga nalakakan, napintas, naragsak, ti sumurot, ti pagayatan ti Diyos, kit dahi ti biyag nga nabalaygi. Maredayo niya po. So nga, antay mo po pa, kakapsat. Hintay nga pa nagsilbi kina po. Masasidig ti panawan at dati 100% nga namnama tayo nga umay man ni Apo makadwa tayo ni Apo sumabat tayo di tangatang kat magana di Tesalonica dito nga banag pangliwliwa. So nga nung mapampanunod tayo di maliwliwa tayo. Ngam nagita tao, nung mapampanunod ang umay niya po, magbaga tayo nga nagiti lang langit, mauram danto, agbutang da. Madandanagan da. Apay, unang tanda mo nakasagana. Dagi ilang nakasagana. So ako na di matsugat,
dagiti adda nga si sagana isuda ti nakaseret nga pagbudaang kuna na niya chapter 25 ti Matthew. Dagiti hanga nakasagana pagpakaasiran to gundawa yan. So tatanga panahon nga kapsat. No adda dagi agdakdakas ng tattao talakas ta lang. Pagdaran tayo da, ituloy dati agbyag ti agdakdakas, adda kanya dati desisyon. Antay yung mga pumilpilit. Kaslay di panahon ni Noe. Kat malaglagay ko mo, di panahon ni Hunas, nga nagkasabay suna, nagdakdakas mo tayo lugar nga, o dahi Ninebe, may sama nga lugar, nga masapul mo nga makasabaan ti sa Uneapo, di ba Uneapo ni Hunas ti Jai, talaga iti Ninebe, kabusor ti Israelita, anak kahit mapan niya, nagtukyag, pinalagipan niya po nga napatag-amin, nataktao di ti lubong. So di nagkasaban ni Noe, dumati na dakas ng tattao. Di bagbaganan ni Noe, ni Hunas, di pukpukaw na. Ababalang na yung mensahe na eh. Upatapulong aldaw, manipo dita. Madadal to ti Ninebe. Pantungan niya may sa lugar, nakakabalyo na yan. O patapulo, manipo ditang aldaw, madadal to Ninebe. Basit nga mensahe, salamat na natignay, tinakumda, nariing ti kasada, nagayuno da titulong aldaw, andang nandamin inom, pati dagi animalis da, nagayuno, at nagbabawi da, nagbawing da, imawa da kiniapo. So nga, anti-exersar nga kapsat, agtulog tayo, nagaramid ti pagayatan ti Apo. Ti panagsagana, nga ibagbagana di ti Biblia, dahil tigat nangag ni Juan. Nangag ni Juan, dahil anghel, kung na riya, nagasat, dahil tatawag salsalimot-mat, dahil nga pagbasaan. Apay, gunggunaan lang to ni Apo. Kahit kung na to, di ka punitan, di kasilwan, di sasaw, ti panto. Kaya nakasawan di kasilwan, di bibig tayo, di nakam tayo, usaran na tayo ni Apo nga, kasla di panahon ni Noe, panahon ni Abraham, panahon ni Apisos, panahon ni Apostoles, panahon tayo yung gana tata, di bagbagana ti Biblia, tumugmar ka, mangbabalaw ka, chimpo naman, kahit saan na nga chimpo, tagamin, tatanga panahon, may tayo mangganmadi tayo, nadaks lao na yun ti panahon. Dagiti kabataan tata, inimbade, sinakop ti teknolohiya, kat dahi technology tatanga panahon, no usaram ti naimbag, mapasayaat ka. No usaram ti kinadakas, lalalo agdakdakas si tattao. Salamat kina po tatanga rabi, Najay hantay ko mga paadipon ti nadakas nga teknolohiya. No diket datayo nga mismo ti madaan ti kabaalan nga lumaban kadagiti suligi o kaya dagiti sulisog ti diablo, dagiti dakas nga araramid tapno ti kasta ket iti nga lubong may pakita da adda silaw, adda asin, iti lubong agdama. Umuyo, no alaan na ni Apon nagiti halimbawa no awan ti asinan ti mangyari mabubulok na, madadaal dito nga lubongan. So no awan madagay Kristiyano dito yung lubongan, madadaal matan. So teramidan tayo tatanga panahon, nalantag tayo, nasantuan tayo, lalo tayo pa yung pagpakasanto. Kasano tayo nagpakasanto? Ano rin yun, nababasa tayo ng libro nga tikang kanayo nga panagkararag tayo, lalo tayo nga sumansanto. O kumusta tibiyag ko? Kumusta tibiyag yung kakabsat? Kumusta tibiyag dagi agdengdengag ti sa Uneapo nga ang pinasalakan? Kararag kayo nga di agrisak. No basaan tayo dagi prayer warrior nga kakabsat, may isang hektarya ti katidog na asan na yun, nagaduti ikararag tayo ando sakit na, ikararag tayo trabaho niya ako, ikararag tayo kakabsat, nga mo tayo nga balik sa tinagan na, kas laki ni Pablo, iruknoy ko, dahito yung tumang ko, kat
Karkararang na kadagiti amuna nga nagnagan ka na mamuna nga kapada na nga ang tartarabaho iti pagarian ti Dios. Handa ko mo pupay na ikarkararang na ida nga rumubrug kumat ida nga panagserbida kini Apo. So nga tatanga pa naman umadado ti panakamu tayo, umadado ti trabaho ni Apo, umadado dagi Kristiyano, dapat ti kararang tayo matatid dugma. Nakalaladingit no duma adu ti tao nga hanan nga makapagkararag nga lasgad na handa nga awan ti garubos ti luwang kas laki ni Pablo nga bayat ti talo nga tawen aldaw kan rabi hanak nga imbingga nga nagkarkararag kada kayo nga binuyog ti adu nga lulwa so napasnag napasnag ti adda nga panagkarkararag na hangko mga mapukaw tirig tayo ang serbi kayo kini Apo ket nasged ko kumat espiritu tayo nga agdaydayaw ka nagserbi kini Apo. Ang isapay nga panahon kreti nga tiempong asidegan di bagbaga na rin 10:25 ti Hebreo no malagip yun rin kakabsat nga di tayo kumabaybayan dagiti panaggigimong tayo akas kadawyan dagiti daduma no di ket agbibinalakad tayo kuma dati panawan asidegan o dumdumtengan. So nga pansinin niyo pagkadalan tayo man na niya may kasabak man tatang rabiin nga di tayo baybayan dagiti panaggigimong tayo. Diyan mo dagi duma ti ikabil na ti diablo di panunot ti tao dagi panaggigimong ka may salang no duma may sangal daw di na pa may tud kini Apo. So nga makigimong ti eksapa ti malem hanan ti rabi hamutan ta nakigimo amatan ko ana ngem adda dagi panaggigimong dagiti Kristiyano so ang gimong tayo ti eksapa ang gimong tayo ti malam no adda panaggigimong ang gimong tayo ti rabi dapat ang mararamid tayo dagi nga nalaka una ta adda ti tinakam tayo o adda ti ragsak tayo dagiti banbanag nga espiritual kadagiti kadua nga nagsisilbi kini Apo padas nyo makitaan 30 nga tawo nga nasurukan o 40 nga tawo nga tinaglabas apa yung asipay tirik na tayo gamin at dadyay tiragsak tayo di tayo tultuladan datang panahon dagiti tao kung na dadyay may kadwa Timothy 3:1 ang gana pababa nga dagiti tao kaya danto ti bagbagida at panahon aldaw tinapigad adu dagiti napalangwad adu dagiti natangsit adu dagiti managuyaw awanan ti ayat da nga nakayanakan nasubag nasukir ket ti narigat dalangada ti kinasanto ngem libaken damot ti pannakabalin daytoy ang kinasanto umadayo ka kadakwada kunana so nga ito nga absat napiggat ta nga panawanan uri da ka di balay mo ami bugba nga safety ka ti kasiptian nga panawan o ayan ta nga panawan nasapol at datayo di pamilya ni Apo at datayo di iglesia ti Dios ket ti rebo nga maramid tapno may kadwata di pamilya ni Apo masapol tayo nga may salakan manipubasol teramidon tayo tapno may salakan tayo agbabawi tayo kan mamati agbabawian nagiti aming ramid tayo kan mamati tayo nga napakawan tayo ni Apo babagan di sakripisyo na di krus ti Kalbaryo ket hanan tayo lang pakawanan balbaliwan na tayo pa ni Apo ket tulungan na tayo ni Apo na agbiag nga ay kang garante bagbaga nga natepel agbiag tayo nga nalentag si Paparbeng si Santo dito yung lubong nga agdama. So nga dahil iti mensahe at nga rabi nga kapsat, saganaan tayo dito. Kaya ti panagsagana, ay may salakan ka, mabalbaliw ka, mapasanto tayo. Tayo bagbaga na dito Hebreo 12:14, surutan nyo ti talna, kadagiti iso amin. Kaya ti kinasanto, nga no awan makakita kinapo. So nga amamutay ti kasasad tayo, amamuna tayo ni Apo, amamuna tayo dagiti kabalay tayo, amamuna tayo dagiti karuba tayo, amamuna tayo dagiti makalangan-langan tayo, katrabaho tayo, ka-eskwela yo, da kayo ang tutubo na ibagada dayta talaga ti Kristiyano. So nga dati ti asin kan silaw dayto nga lubong, abang ururayan tayo day sangpet ni Apo. Mabayag pa ni Apo kung kunanda na mo dagiti duma. Ay ito nga kami nga 60 pataas o 70 pataas na sidig tayon iyay 6 feet below the ground
May tayo man kan maditayo asa sidig tayo jay patayan asa sidig tayo. Tagamin nusubyaram na ipanakayanak mo dewa yan. So nga tibiyag tayo dapat pasulong numalpas tibiyag tayo dito dapat niya apo ti makita tayo kun makadwa tayo. Dayon niya ako. So dito ti mensahe tayo at ang rabi apel ko mata nakatulong nakaitad di pa nakapabilig tayo. Dayon niya ako. So ito tayo kan ang kurman kan ang kurwoman tayo. Ito mo din nga pasat ti serbisyo to tang rabi. Dayon niya ako. Amen. Daniel. Amen. Amen. Salam kinapangabsat. Kalati nakita sa mensahe nga internetan tayo invite mo sa kapsat tayo. Sapul dito sa ganang kapsat. Sapul nga sa na ako pagpit tayo. Kapili kas tagat palin tayo kasi hindi dito yung ako. Proyek. Amen. Nagyaman tayo kinapo Diyos nga nulaunay. Dito iti masapul, iti biyag iti may sa katao, iti rabaw iti kaji. Pag sa kanaan tayo, iti sumangbay, iti biyag iti kalubong. Kat sa pala ko man ako Diyos timulong, kadag iti kakapsat tayo nga nagtingeg, ang pangin nakabigbig. Kat sa pala ko man katadumtang ti panawan, na ako Diyos mati sa pulong na iti Kat katarabing ti rabing kakapsat, mapantay nga doon ti panagkararag tayo, ti closing prayer tayo, kat ipay tayo kini kapsat nga Daniel, iti panaglipas ti kararag tarabing ti rabing. Amen. Talaga yung may nagkuya, nagtingag, gawa tuming kapsat, katwa kay man, di dito ang kararat. Mami nga man nakabalik kami, tayaw na ako, then karlan ko, nasagot ko pa kami, o sa bali, no, kinapo ko ng Kristo, nga nagpakita ka na kami, yan, ngintag ng tiyag na, kapilitas ka na, patang kami magtumaapo, kinasya at kinatawal na, kinasiting ang panagtiyag ako. Salamat ka dito sa toon, ngayon ka man naggal at naratiin, ang ikuat ka man, kami tinatom ni ako, nagtalinag kami kang kako. Pero man pa'y dumtang ka aldaw, papatay ni nakasagana, sagana ba kami, isagot ko ba kami ako, bali pa iyag at nanayon. Ako, nangarabi, dahil ko may nagkuya, nagpagdalinag, nangarabi, ako ko, isyo ng kumalikuta, kanayin ko mga malaglagit ka dahil kasas ako, kadagin sa ako, mga nagtuko, kadagin sa ako. Nangarabi, ina, tawa sa dito mga ako, di ang karabay sa Espiritu, na alwat kada kami amin nga may nagkuya at sa ato. Dagan niya po Jesus dahil without ng kararagi. Amen. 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 Bendito ti Diyos kanto tayo amin kapsat. Tayong bangarabi tayo. Amen. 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 Kapsat. Good night, kapsat. Good night. Amen. Good night, Aya.